Qırımtatarca bir söz bar, beyni adem. Beyni adem, intellektual. İntellektual. Bu intellektualların başında turğan adam. Yazıq ki, oğa, men mına bazıda tüşünem, adaletsizlik er vaqıt bar eken, adaletsizlik yüre eken er vaqıt halqnıñ içinde. Bu adam almaq kerek edi 23-nci senesi şeyhül-muallim derecesini. Şeyhül-muallim bilesiz ne? O evel professor demey ediler, şeyhül-muallimin, yani ocalarnıñ ocası. Ona köre aylığı. Onı bere Ministerstvo obrazovaniya, status bere, dokument bere. Yüz adam oca toplandımı, yüz adamdan altmış beşi qol kötermek kerek, şeyhül-muallim etmek içün. Yani bizde şeyhül-muallimlerden eki dane men bilem, başqa bilmeyim. Birisi Bekir Emekdar, Gasprinskiyniñ yanında yürgen ocalardan. Gasprinskiy bu usul-i cedidni dağıtqan vaqıtte, Qaytazan mektebinde bu usul-i cedidni tecribe etken adam Bekir Emekdar. 1909 senesi rahmetli ola. 1909. Amma Şeyhül-Muallimni on doquzıncı asırda qazana. Gasprinskiyniñ yardımıdır belki. Şeyhül-Muallimin. Olân o ketkende adamlar baş egeler episi. Öyle adam. Mahaçkalada edim men 77 senesi. Hangişiyev, Cangişi degen dotsentnen tanıştım da, maña ne dey? Humuhlardan Qırımğa barsalar ve Bağçasarayda Zıncırlını bitirsip qaytqan vaqıtte biñlernen humuhlar toplanıp, dey, qarşılay ediler, yani akademik kele, Zıncırlını bitirgen. O qadar Qırımnı saya ediler, seve ediler ve derecesini tanıy ediler. Kimler ders bere edi Zıncırlıda? Ablâkim İlmiler, müderrisler. Öyle bir mektüplerini oqudım, gece yuqlap olamaysıñ. Adam beş yılğa türmege tüşe. Qarısı Ayşe hanım başqa qocağa çıqa. Onıñ balaçıqları olmay, başqa hocasından da olmay. Soñ bu türmeden çıqqan soñ, beş yıldan soñ qaytmay Qırımğa. Nasıl qaytacaq? Nasıl yüreklen? Qarısı başqa hocada. O zamannıñ adamları. Bugün de o qadar. Qaytmay, anda qala. Qarısı Ayırıla ekinci hocasından, kene kiçi birinci hocası. Anda qoşulalar. Anda qoşulalar, soñ beraber qaytalar. 42-nci seneleri cenk başlağan vaqıtte Qırımğa qaytalar. 43-nci senesi nemseler mından çıqqan, çıqacaq vaqıtte, 43-nci seneniñ dekabrinde beraber Romaniya kiteler, gemilernen qaç biñ can ketti Qırımdan Romaniya, soñ olarnı qaytardılar. Teatr hadimleri de kettiler, ğaripler qorqup. Sovetler bizni boğacaqlar dep, qaçtılar. Bu anda qaldı ve qarısı tutamadılar, alamadılar. Anda Romaniyada qalıp ketti. Şimdi mezarı da belli degil, qayda. Akademik. Men anda yedi kere bardım Romaniyağa ve er vaqıt barğanda bunı tanığanlarnı tapam. Onı közünen körgenlerni, qartbabalar Ayta, Ablâkim bizde imamlıq yapa edi, böyle-böyle köyde. Olân, dey, bizim imamlarımız bar edi, ürmetli imamlarımız bar edi, amma Ablâkim ağa kelgende, dey, o adamnıñ intellekti, dey, o teñ yoq edi. Arapça da, farsice de, rusça da, romence de, o, o tatarcası da mükemmel. Yani adam Akademik, Zıncırlıda ders bergen adam, coğrafiya mütehassısı, spetsialist po geografiya. Amma soñ, bilesiz, 46, 47 seneleri sovetler Rumıniya soqulğan soñ başladılar qırımtatarların köpeklernen qıdırıp tapıp, geceleri oblavalar yapıp, olarnı andan çıqarıp sovetlerge yollay ediler. Qaçqan qaçtı, qaçmağan qaçamadı. Bir qaç adamlar qaçqan. Bir adam ayta, mağa Ablâkim İlmiyni añlatqan adam ayta. Biz, dey, bir qaç yaş. Kino baqma, başqa köyge. Aqşam, yazda. Qaytsaq, dey, olân bizim köyümizni sovet soldatları sarğan, dey, köpeklernen turalar, ana o Romaniya tatarlarınıñ evleri içinden qırım tatarların çıqaralar. Çünki olar o evlerde yaşaydılar, özüniñ millet, milletdeşleri. Bilesiz nas tanıylar eken qırım tatarların, nas tanıylar, Romaniya tatarlarından naz ayıralar? Romaniya tatarları rusça bilmey bir söz. Bular rusçadan ğayrı bir şey. Bu adam qarısı ayta eken, maña hatırlağan adamı. Bunıñ eki dane, üç dane sözü bar edi, dey. Bunı tutmaq pek yengil edi, dey. Olân, nu i çto j? Laf eteler, nu i çto j? Mına parazit sözleri bar da. Şamil Alâdin bir sözü bar edi, Podumıyeş. Yani on söz ayta, podumıyeş. Eto slovo parazit, a tı ne izbavişsâ ot nego, eto virus vnutri, da? İ poetomu virus ih srazu vılavlivali. Bütünlerini çıqarğanlar, bütün qırımtatarlarnı. Ana o Sabriye Recepovalar ğaripler ve ilâhre. Tek bir, ana Meryem Özenbaşlı aqlıñızdamı? Rahmetli. O.